Cúpla focal gaeilge. 汉语日常用语， Gaeilge. 汉语普通话。 Díoghait. 你好， Slán leat. 再见， Gur raibh maith agat. 谢谢， Tá fáilte rud. 欢迎你， Fáilte. 欢迎， Fáilte go héireann. 欢迎到爱尔兰。 Go mo leisceal. 对不起， Tá brán orm. 抱歉， Cad is anam dit. 你叫什么名字？ Tá áthas ar an búla leat. 很高兴见到你。 Cunas atá tú? 你好吗？ Tá me go maith gur maith agat. 我很好，谢谢。 Sláinte. 干杯。 Cé asú? 你从哪里来？ Cén tír as a dagan tú? 你来自哪个国家？ Ar bhaith leat an gaeilge éileann? 你愿意学习爱尔兰语吗？ Sé an gaeilge teanga thucais na héireann. 爱尔兰语是爱尔兰的官方语言。 Ní léon bhéarla agam. 我不会说英语， Gur maith agat as cuidiúlan. 谢谢你帮助我。